Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. We, a de so fara. A moro nyun pikin fu corona di wi e kari Delta de fu panya ensrefi dya na Sranan. A nyunsu disi un kon yere fu a ministri fu Gosonta Fersi, Amar Ramadin. Den sma di e luku COVID, fa COVID e go, nanga san e psa nanga den pikin fu corona nanga ala den sortu sani dati, naki dyendyen taki un no man kmoto moro na ini a Delta di poti ensrefi dya na ini Sranan, di heri grontapu e frede nownow de. Ini den tu wiki di psa de, dan a sori taki fo sma Delta kisi den. Èn fu tu fu den, a no de fu feni, a no de fu sabi pe den go teki Delta poti na ini den skin. Fu kibri wi fu COVID, nanga kibri makandra fu COVID, dan a programa di Granlanti e lolo na anu fu a ministeria fu Gosonta Fersi fu go teki a spoiti nanga kari sma go teki a spoiti e lolo full speed. Na ini ala distrikti a tapu difrenti presi yu leki borgu kan go teki a spoiti. Den spoiti di yu kan teki na AstraZeneca, Sinopharm nanga Moderna. Fu pai a pikinnengre moni, lanti de na baka. Granlanti pramisi taki na kba fu a yari disi ala den pikinnengre moni di mu pai ete di tan na baka sa pai. A boskopu disi ini nen fu Granlanti kmopo na ministri Uraiqit Ramsaran mofo, ministri fu Mofina Afersi nanga Osotori. Fu yepi mofinawan, dan na 16 sani Granlanti poti a tapu papira fu du fu man kraka den sma disi, leki fa wi e kari en nanga a sociaal vangnet. 10 fu den sani disi di de fu du, de na tapu a preti fu a ministeria fu Mofina Afersi nanga Osotori. A pikinnengre moni di un ben taki bifo, na wan fu den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.